ndiyamikire mafuno abwino amene akuchokera mbali zonse za dziko lino komanso kunja kwa dziko lino ondifunira zabwino pa tsiku limene ndinabadwa. Ndikonza kutsimikiza kuti mtsiku la lero pa 25 December 2025 ndine mwana wa khanda amene mayi Anambewe ndi mayi Nzunga alandira ku Ndeka Health Center. Kuli nkhani zochuluka kwambiri zimene zikukambidwa, zina zikuchokera ku Malawi Congress Party, zina zikuchokera ku chipani cha DPP. Kuli nkhondo ya katikati imene wina amene umangobwera mkungolankhula osafufuza kuti kodi chikuchitika nchani, ukonza kungobwera mkulankhula. Masiku apitawa kudatuluka zikalata zosiyana-siyana ma social media zokamba mayi Jane Ansah kunena kuti mayiwa akuononga ndalama za boma pafupifupi 200 billion, akonza kuti anyamuke nayo kumapita ku UK kumene akukangocheza ndi anthu kumeneko ku UK ko, kaya kuli ma birthday ndi zina zotero. Ndidalandira nkhani zosiyana-siyana ku inbox kwanga kuchokera ku social media komanso ma WhatsApp call ndi zina zotero kuti kodi mfumu ya Ndodo paja mmatiuza kuti mmamenyera ufulu wa wina aliyense, komanso mudzatiuza zimene wina aliyense wachita posatengera kusauka kwake kochititsa nseru, posatengera kulemera kwake kochititsa nseru, posatengera kunenepa, posatengera kuonda, komanso posatengera kunena kuti akuchokera ku chipani chotsutsa boma kapena ali mboma mmene. Nkhani ya mayi Jane Ansah ikuti bwanji? Ndidayankha mosavuta komanso modziwa zimene ndikuchita kunena kuti nkhani iyi ndili nayo mkati kuifufuza kuti zenizenizo zimene tazidziwezo ndibwera nazo kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Londo. Mwana amene wangobadwa kumene ku Ndeka Health Center kuchokera kwa makolo ake kumadzala uko kwa Lundu uko Mpalamatabwa Msema Mitondo, wena amanena kuti mfumu ya Ndodo nde ineyo. Ntchito yanga yayikulu ndikuthandizira kukonza dziko lino pamene ndikupaona kuti apa pali bodza, apa pali bwino, apa uyu akupheredwa ufulu. Ine nde ndidzabwera pompo ndipo mopanda mantha, kaya ena akutumidwa ndi anthu ena, kaya akupatsidwa ndalama ndi anthu ena, koma ineyo ine ngati mfumu ya Ndodo ndidzanena zonazo mmene zilili. Mundilole Amalawi mtsiku la lero pamene akhristu ambiri akukumbukiranso kubadwa kwa mwana kubadwa kwa Yesu Khristu pa 25 December ma centuries apitawo. Inenso pamene ndikuti ndangobadwa kumene usiku wathawu wa pa 24 December, mundilole ine ndikuuzeni zenizeni paja ndimanena kuti ntchito yanga yayikulu ndikufufuza zinthuzo msanabwere poyera. Koma ndisanatero ndiyamikire kwambiri Comrade Ntanyiwa amene nkhani wabwera nayo pa 24 December 2025 kunena zenizeni nayenso zimene wachita kafukufuku. Kumuyang'ana kafukufuku wake wa Comrade Ntanyiwa ndi Limpopo FM ndi inenso ngati mfumu ya Ndodo sakusiyana kweni. Ndimafuna kunena kuti activism ntchito yake ndikunena zimene zili pa ground izo zenizeni, osati kungobwera kupasidwa 20 kwaja kapena ena kuseri kukumangokambirana kuti tapanga zakuti amene umpage zakuti kuchedwa kutaya nthawi. Ine ndidzayima nji nkuchinena chilungamo cha chilungamocho. Comrade Ntanyiwa amene mmalankhula naye, amene muli ndi contact yake, mumuuze kuti Comrade mfumu ya Ndodo Emmanuel Loya Makatani akukuyamikira kwambiri pakafukufuku wako amene udachita pa nkhani ya mayi Jane Ansah. Nayenso anali mkati mochita kafukufukuyo ndipo wapeza zofanana ndi zimene wapeza iwezo, ndipo akunena kuti activism ya ku Malawi ikufunika iime nji pa chilungamo chenicheni, posatengera kulemera kwa munthu kochititsa nseru, posatengera kusauka kwa munthu kochititsa nseru, koma cholinga cha activism ya ku Malawi kunoko ndiyo ti Amalawi tiwauze zenizeni osati atenge bodza. Ndimafunanso kunena kuti boma la Malawi Congress Party linalakwika, lidasokonekera chifukwa cha mchitidwe
ngati uwu mchitidwe wabodza opita kumakanamiza Achakwera kuti uyu asapange zakuti atonongera chipani. Lero tikunena pano chifukwa Achakweranso nawo ankangomvera pa onse adamenyedwa bullet kugwetsera uko. Leroli boma linoli, boma limene tilili la a Professor Peter Mutharika akulionera pakona, akulimvera patali, akulimvera fungo monga ndamvera modiyo ya Comrade Ntanyiwa kuti komatu ndiye aimvera fungo. Ndipo ndizoonadi boma la Malawi Congress Party akuimvera fungo. Ichi ndimanena nthawi zonse chiphunzisenso inuyo achipani cha DPP. Chibwana chimene chinkachitika nthawi iyo imene mpaka adafika pokuchotsani mboma atosa alliance kuti iyayi izi sizikuyenda bwino. Ndimanena kuti zisachitikenso. Muli nawo mwayi ochuluka kwambiri. Chipani chachikulu chimene niyo mapikisana nacho cha Malawi Congress Party echo pano pa Malawi adanena kuti sichidzabweranso, ndipo sichidzabweransodi. Ndipo nkhani imene adayambisa ndi mfumu ya Ndodo kuti Malawi Congress Party ndi Achakwera sidzabweranso chifukwa yazunza Amalawi. Ine ndimanena kuti idalinso nthawi yabwino pamene tikuliyang'ana dzikoli likuoneka kuti Professor Peter Mutharika ndi boma lake kapena kuti ndi nduna zake ayamba kulikonza. Ndimanena kuti inuyo kumene koko kuchipaniko mukhalenso number 1 kukonza chipanichi. Nkhani yanga ya lero ikulu ndikunena kuti kafukufuku wanga akugona kwambiri pa nkhani imene ikukambidwa ya Maijeni Ansa, ndipo wazama kwambiri. Ndipo nkhani imeneyi ine ngati mfumu ya Ndodo sindidagone nayo, koma kufufuza kuti koma inu mmene dziko lililimu akuti Maijeni Ansa akutenga 200 billion nkumapita nayo ku UK. Ndiye ndikonza kutsimikizira na akuluakulu kunena kuti masiku awiri atatu awawa sindidagone gogoda apa kuyenda apa cholinga ndidziwe zenizenizo kuti zenizenizo ndiziti. Kuchokera ku capital city andika kumansolundu mwana amene wangobadwa kumene pa 24 December usiku wangopitawo Emmanuel Leya Makatani mpalamatabwa msema mitondo wena amati mfumu ya Ndodo nde ineyo ndidzakuuzani zenizenizo ngati mmene watiuzira Comrade Ntanyiwa pa 24 December 2025 nkhani ya Jeni Ansa. Mosaonjezera mchere, mosachepesa mchere, ndimafuna ndikuuzeni kuti nkhani imene ikuzungulira ma social media yokhuza Maijeni Ansa ndi yabodza. Akuti mfumu ya Ndodo nkhani yokuti ndi yabodza, inde nkhani ndi yabodza. Zimene zikunena kuti Maijeni Ansa akutenga ndalama za boma zokwana 200 billion kupita nazo ku UK kukasangalala ndi ma birthday ndi zina zotero sizoona. Nkhani ikunena kuti Maijeni Ansa ngati ali ndi ulendo wopita ku UK akugwirisa ntchito ndalama za mtumba mwawo ndipo sadakhudze ndalama za boma. Mgwirizano umene ulipo pakati pa Maijeni Ansa ndi a Professor Peter Mutharika anadzipatsa miyezi ingapo osatenga ndalama za boma. Nchifukwa chake ku social media pakalipa kunatuluka nkhani yonena kuti nchifukwa chani Professor Peter Mutharika nthawi zina akumagwirisa ntchito magalimoto ake. Ena ananena kuti sakuchita bwino, ena adamuyamikira. Ndi mgwirizano umene ulipo. Nkhani ndiyonena kuti boma la Professor likufuna kusamala ene single tambala chifukwa Amalawi ambiri akhala kufa ndi njala. Ine mukonza kuona Maijeni Ansa akhala kutamanga kukathandiza anthu amene sizikuyenda bwino. Adali kuthyolo, anali kunkhatabe, anali kukaronga, ayenda mdziko linoli kumangochi la Malawi kuthandiza Amalawi. Chadza ndiyani kuti omwe akuchita zimenezo akatenge 200 billion nkumakaononga kumeneko. Tinganene kuti mayiwa akuganiza bwino. Nkhondo iyi kuchitikayi ndi nkhondo imene ili ku DPP mkatikati. Ndi nkhondo imene ikuchokera ku MCP media kuti aononge mbiri ya Maijeni Ansa. Ndimafuna ndikupembeni ku DPP ku mugwirane manja ndi Maijeni Ansa. Mupange zinthu zimene Professor Peter Mutharika, Maijeni Ansa, Enoch Chihana, nduna, ma MP, ma councillors ndi onse ogwira ntchito mboma awakunena Peter Mutharika kuti nalo kuti zichitike zimenezi ndi cholinga chofuna kukonza dziko la Malawi. Izi zokokana
kaya nkwaderera maijeni ansawa ndimafuna nnene kuti tingotaya nazo nthawi kapena mungotaya nazo nthawi. Kudalizo kamba nthawi imeneyo imene kunali makampeni iyayi izisatere, koma ndimafuna kunena kuti mmene Peter Mutharika ndi boma lake adangowina automatically maijeni ansawa kaya ena tinkafuna kaya simu nkafuna kaya ena amafuna kaya sadza afuna maijeni ansa ali pa mpando umene ujawo 5 years. Zizatengeranso iwowo kufuna kuti kayadza ima nawo mpando omwewo, kayadza ima mpando wa president, kayadza ima lichani, kayadza panga chani, zimenezozo ndi ufulu wawo. Ndimafuna ndikuuzeni ine ngati mfumu ya Ndodo ku chipani cha DPP akuluakulu ena amene mukumenya nkhondo ya ntchalichi, nkhondo imene yoyo simuyikwanitsa. Chifukwa chonena kuti ine ngati mfumu ya Ndodo ndakudziwani ndipo ndifika pa mbalambanda nkumanena kuti aujeni ndamene mukuyambitsa nkhondo imeneyo. Pajatu ine zachibwana sinimapanga nawo. Cholinga changa chachikulu 5 years imene taunu mabizinesi athu aunungikira, 5 years imene ukira ntchito mboma avutikira, 5 years iyi anthu amene azigogo athu akungokhala, 5 years iyi anthu amasiye, 5 years iyi anthu amene ali abwinobwino koma mmene azunzikira mu 5 years iyi sindilolera kunena kuti chifukwa wina akufuna kungozikundikira zonse kuti zikhale zake kuti no ena azipeza mavuto. Ine ngati mfumu ya Ndodo nkumango yang'anira zimenezo sindilola. Inetu paja ni malowa olo nyumba mwanga momwe kwa activism ndikaona tipena pake sisi kuchita bwino ndi malowa koma nyumba mwanga momwe oti ndikanatha kukhala pansi kunena kuti iwe tabwera kuno tapanga izi koma chibwana cha nchombolende chomayikirana kumbuyo pangani zopusa ine sindipanga nawo. Ndikupemphera akuluakulu a chipani cha DPP tagwirana ni manja, takonzani chipanichi, takonzani bomali, nthawi yomalimbana kumakokana kuti uyu ndio wampasa bwanji, uyu wakalawo bwanji palibe. Nthawi imene tili nayo ndiyo thamangisa pamene Professor Peter Mutharika wabweresa fetereza, Professor Peter Mutharika wabweresa chimanga. Pamene tikudya kachimanga kameneko tatiyeni tithamange tikonzeza maminda, tatiyeni tithamange tikonzeza bomali kuti likhazikike. Inetu ndimafuna kunena kuti 2090 ankainena chimwendo banda ija, 2090 ankainena IMCP ija. Ndimafuna kunena kuti ija ankaichula Jesse Kabwira achina kunkuyu ija ikhaletu ku chipani chimene cha DPP, ikhaletu kuboma ili limene tili nalole, ikhale kuboma ilili limene lili pakali pano la Professor Peter Mutharika. Chifukwa chake ine mukandimva ndikamayankhula ndimanena kuti otsutsa boma tagwira ni ntchito ndi Professor Mutharika. Cholinga chonena kuti zinthu m'dziko munomo ziyende. Ndimafuna ndikuuzeni ichi ku DPP kapena kuboma limene lilipoli kunena kuti dziko la Malawi lankhulupirira kwambiri Professor Peter Mutharika. Dziko la Malawi kapena kuti anthu okhala m'dziko la Malawi akhulupirira kwambiri boma limene lilipoli. Musaliononge chifukwa cha kukokana kufuna maudindo ammawa, musaliononge chifukwa chofuna kuba ndalama za boma, musaliononge chifukwa chofuna kutseka anthu ena pakamwa, musaliononge chifukwa chofuna kupanga zofuna inu eni. Zimenezozo nene kuti ngati mfumu ya Ndodo ili ndi moyo, ngati mfumu ya Ndodo ilipo sizitheka. Chifukwa ineyo ndidzanena wina aliyense posatengera kuti uyu ngwaboma uyu ndi ndani. Posachedwa apa ena kukuonekanso ngati ku chipani cha DPP omweku kuli nkhondo imene kumenyedwa mwamkatikati ya amayi Merenso Vicha. Nabweranso kudzanena kuti samalirani ngatinso nkhondo imene ikukhala ngati kuti ikuchokeranso ku chipani konko kudzera kuti ku MCP. Ndimanena ine ndimachula tu mayina, ine masewera tu ndilibe, ndibweranso kudzatchula mayina ndipo ndikuchenjezeni kuti mchitidwe uwu uthe. Chimene ndingakupempheni kwambiri, gwiranani manja ndi a Vice President Mai Jeni Ansa, gwiranani manja nda Enoch Chihana. Izi za tribalism, nepotism, regionalism, discrimination siti kuzifuna m'dziko muno. Aliyense m'dziko muno kaya ndi wakumpoto, kaya ndi wakumwera, kaya ndi wakummawa, kaya ndi wakumadzulo, kaya ndi wakunoko wakumwera kuno, yenseyo ndi Malawi. Cholinga chathu nchonena kuti Malawi yu apindule. Wina aliyense ngakhale ndimanena kuti mwana amene akubadwa kumene apindule m'dziko muno potengera kuti Malawi yu ndi wathu. Ukakhala pa mtengo, ukakhala pamwamba kwambiri mu mtengo, usamaone ngati kunja kulibe mame. Mistake imene idachitika nthawi imeneyo ndi chipani cha DPP zaka zimenezo,
mistake imene achita Malawi Congress Party inunso amene muli mboma ikuphunzitseni musaone ngati pano kumbene uposi mzachoka anzanu ndi awa kungomangidwa nthawi yomweyo kudwala misana nthawi yomweyo iye ndizikagona kuchipatala malo mopita kumaula ali kuchipatala cholinga kuzembako kumaulako koma zolakwika zilipo zimene yo adachita mistake imeneyo akuluakulu a DPP isakuchitikireniso komanso isakuchitikireni tiyeni tilemekeze malamulo Mai Jane Ansah malamulo akwalola mpaka 5 years ali pa mpando umene uja owapanda owagundagunda. Mai Jane Ansah ali ndi ufulu kaya kusogolo kwazafuna kuti atani ufulu umene ulipo nchifake mfumu yando imanena kuti ine ndimayimira wina aliyense ndipo ndidzamuyimira. Ndiyamikire kwambiri Comrade Ntanywa ukukunde kugwira ntchito inde activism yowauza zenizeni Malawi osati kungodzuka manthongo ali kuno nkumanena zabodza kumaliuza dziko zabodza hey Mai Navicha hey munthu oyipa kwambiri hey Mai Jane Ansah hey munthu akutenga ndrama zabo makuba iyayi tikufuna activism yoti tikamauza Malawi aja azimva zenizeni nkhani ya Mai Jane Ansah imene kudutsa ma social media siona yoti akutenga 200 billion kumapita nayo ku UK. Nkhani ya Mai Navicha yonena kuti akukumana ndi ma activists ena mwanseri sizoona zimenezo palibepo chimene chikuakhudza. Ine ngati mfumu ya Ndodo ndidzabwera pano kukuza ni zenizo mosaonjezera komanso mosachepetsera kuchokera ku capital city ya Ndeka ndi Lundu kumadzala kumene kwabwadwa mwana wa new dzina lake Emmanuel Lea Makatani mpala matabwa msema mitondo. Tiyeni tikapitirize kusangalala pa birthday yake ndimanjada kwambiri ine kubadwa lero mwana wa Mulungu kubadwa mawa lake limeli pa lero pa 25 ndingopemba kunena kuti sangalalani mwanzeru potengera kuti nthawi ya chisangalalo zochitika zimakhala zambiri. Ndapita tikuyamikireni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.